de la prose sur l'avenir de la poésie. Vert et rat. C'était le printemps. Le ciel s'ouvrit devant moi et soudain, à mes yeux étonnés, Phébus, voltant sur des nuées d'or, inscrit sur ma tête d'une flamme céleste ces mots. Tu seras poète. J'ai résolu de vous donner une petite heure de littérature nouvelle. J'espère que ce ne sera pas trop long, mais la pensée demande de larges tranches de temps. Je commence tout de suite par un psaume. Chanter ma bohème, une fantaisie. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide, j'ai rêvé. Mon unique culotte avec un large trou, petit pousset rêveur, je grelotais dans ma cousse des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Ou rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Vous ne savez pas la chance que vous avez de ne pas habiter Charleville, Charlestal, que ma ville natale est supérieurement idiote entre les petites villes de province. Mais j'espérais des bains de soleil, des promenades infinies, du repos, des voyages, des aventures, des bohémienneries, et rien. Rien du tout. J'espérais aussi des livres, des journaux, rien. C'est la mort. Bon, en attendant, voici un second psaume chanté. Veuillez tendre une oreille complaisante, et tout le monde sera charmé. J'ai l'archi en main. Tu commences. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets, malinement tout près, assise sur ma grande chaise. Mi-nue, elle joignait les mains, sur le plancher frissonnait d'aise ses petits pieds si fins. Je regardais couleur de cire, un petit rayon buissonnier, papillonné dans son sourire, et sur son sein mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles, elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en claireterie, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent, veux-tu finir? La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvre
s'agitant sous ma lèvre. Je baisai doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rireux qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets, malinement, tout près, tout près. Je veux travailler libre, mais à Paris, que j'aime. Et Paris, c'est l'absence. J'ai quitté depuis plus d'1 an la vie ordinaire pour ce que vous savez. Je me fais cyniquement entretenir. On me paye en boc et en fille. Que voulez-vous? Je m'entête affreusement à adorer la liberté libre. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, au foin d'époque et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va se vêtir le verre de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche piquée d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans. On se laisse griser la sève du champagne et vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne alerte et d'un mouvement vif, sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sommes la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adorer un soir, à daigner vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants, vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. J'ai fait le projet de faire un grand poème. Mais je ne puis travailler à Charleville et je suis empêché de venir à Paris, étant sans ressources. Ma mère est veuve et extrêmement dévote. Elle ne me donne que 10 centimes tous les dimanches pour payer ma chaise à l'église. Mais moi, maintenant, je m'encrapule le plus possible. Pourquoi? Je veux être poète. Et je travaille à me rendre voyant.
il s'agit d'arriver à l'inconnu par le dérèglement de tous les sens. Les souffrances sont énormes, mais il faut être fort, être né poète. Et je me suis reconnu poète. Ce n'est pas du tout ma faute, que c'est faux de dire « je pense ». On devrait dire « on me pense ». Pardon du jeu de mots. Je est un autre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, notre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus et les péninsules des marées n'ont pas subi dol-bol plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes, plus légers qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots, qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescent, dévorant les azurs verts, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, où teignant tout à coup les bleuités des lits, et rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lits, fermente les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs et les trombes, et les ressacs et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colons. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'or mystique, illuminant de longs figements violets, pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin, leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montante aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareil aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'hommes, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter des marais énormes, nasses, ou pourris dans les joncs, tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers, les gouffres cataractants, glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient les punaises, choix des arbres tordus, avec de noirs parfums.
J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérables, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr, lassé des pôles et des zones, la mer, dont le sanglot faisait mon roulis-doux, montait vers moi, ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais, ainsi qu'une femme à genoux, presque île, ballottant sur les bords, les querelles et les fientes d'oiseaux clabredeurs aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Or, moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans l'éther sans oiseaux, moi, dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, montait les brumes violettes, moi qui trouvais le ciel, rougeoyant comme un mur qui porte confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur qui couraient, tachés de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi, qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rude des béhémoths et les maelstroms épais, fileurs éternels des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur, mais vrai. J'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes. Toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate. Oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où, vers le crépuscule embaumé, un enfant, accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs aux lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Donc, je reprends. Le poète est vraiment voleur de feu. Il est chargé de l'humanité, des animaux même. Il devra faire sentir, palper, écouter ses inventions. Trouver une langue, et cette langue sera de l'âme pour l'âme. Résumons tout. Parfum, son, couleur. A, noir, E, blanc, I rouge, U vert au bleu, voyelle. Je dirai quelques jours vos naissances latentes. A, noir, corset velu, des mouches éclatantes qui bombinent autour
des puanteurs cruelles, golfe d'ombre, candeur des vapeurs et des tentes, lance des glaciers fiers, roi blanc, frisson d'ombelle, pourpre sans cracher, rire des lèvres belles, dans la colère ou les ivresses pénitentes. Cycle, vibrement divin des mers virides, paix, des pâtis semés d'animaux, paix, des rides que l'alchimie imprime au grand front studieux, au suprême clairon plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges, oh l'oméga, rayon violet de ses yeux. À Bruxelles, le matin du 10 juillet 1873. Verlaine me montra un pistolet qu'il avait acheté, et quand je lui demandai ce qu'il comptait en faire, il répondit en plaisantant: « C'est pour vous, c'est pour moi, pour tout le monde. » Il voulait toujours m'empêcher d'exécuter mon projet de retourner à Paris. Il m'a dit: « Voilà pour toi, puisque tu pars. » On m'a extrait de la main la balle de revolver qui m'a blessé. Il était dans un tel état d'ivresse qu'il n'avait point conscience de son action. Sa femme nous a accusés d'avoir des relations immorales, à juste titre. La morale, c'est la faiblesse de la cervelle. Le juge d'instruction a fait son enquête. Il y a même eu un examen corporel de Verlaine pour constater des traces d'habitude de pédérastie. À tous les procureurs, les médecins, les juges, voilà ma réponse. Je vous donne ceci, sonnet du trou du cul, écrit à 4 mains avec verlan. Est-ce de la satire? Est-ce de la poésie? C'est de la fantaisie, toujours, toujours. Obscur et froncé, comme un œillet violet, il respire, humblement tapi parmi la mousse humide encore d'amour qui suit la fuite douce des fesses blanches jusqu'au cœur de son ourlet. Des filaments, pareils à des larmes de lait, ont pleuré sous le vent cruel qui les repousse, à travers de petits caillots de marne rousse, pour s'aller perdre où la pente les appelait. Mon rêve s'aboucha souvent à sa ventouse. Mon âme, du coït matériel, jalouse, en fit son larmier faux et son nid de sanglots. C'est l'olive pâmée et la flûte câline, c'est le tube où descend la céleste praline. Canaan féminin dans les moiteurs enclos. Le tribunal a condamné Verlaine à 2 ans d'emprisonnement et à 200 francs d'amende. Si je ne dois plus le revoir, je m'engagerai dans la marine ou à l'armée. Les poètes ne sont pas d'ici-bas. Laissez-les vivre leur vie étrange. Laissez-les courir, aimer et chanter. Laissez-les avoir froid et faim. Et ils ont des rimes plein l'âme, des rimes qui rient et pleurent,
qui nous font rire ou pleurer. Laissez-les vivre. Dieu bénit tous les miséricordes, et le monde bénit les poètes. Paul Verlaine, un vrai poète, c'est depuis sa cellule en prison qu'il écrit. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà de ta jeunesse? Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Ma supériorité à moi, c'est que je n'ai pas de cœur. Je suis une bête. Mais j'aime mieux ne rien faire que de me faire exploiter. Quoi? Moi, je suis débraillé comme un étudiant. J'assiste à l'éclosion de ma pensée. Je la regarde, je l'écoute, je lance un coup d'archi. Le bal n'est pendu. Oh, Gibet-Noir, manchot aimable, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ces petits portants noirs grimaçant sur le ciel et leur claquant au front un revers de savate les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles comme des orgues noirs, les poitrines à joues que serraient autrefois les jantes damoiselles se heurtent longuement dans un hideux amour. Hurrah, les quais danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Ha! Qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Au dur talon, jamais on use sa sandale, presque tous sont quittés la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux raides, heurtant armure de carton. Hurrah, la bise siffle au grand bal des squelettes, le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups répondant des forêts violettes, à l'horizon, le ciel et d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi, ces capitaines funèbres qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustier, ici les trépassés. Oh! Voilà qu'au milieu de la danse macabre bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan, comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde reine au cou. Crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque avec des cris pareils à des ricanements. Et
comme un baladin, rentre dans la baraque, rebondit dans le bal, au chant des ossements. Oh, gibet noir, manche et marbre, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. J'ai 18 ans. L'année dernière, je n'avais que 17 ans. Ai-je progressé? Ma vie à 18 ans compte tout un passé. Il me blanchit un cheveu par minute. Mais depuis le temps que ça dure, je crains d'avoir bientôt une tête comme une huppe poudrée. C'est désolant, cette trahison du cuir chevelu. Mais qui fait? Tenez, hier, je n'y tenais plus, j'ai pris ma lyre et j'ai chanté l'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles, et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles, et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles, et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles, et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. L'étoile a pleuré rose au cœur de tes oreilles, l'infini roulé blanc de ta nuque à tes reins, la mer a perlé rousse à tes mâmes vermeilles, et l'homme saigné noir à ton flanc souverain. Ne devinez-vous pas pourquoi je meurs d'amour? La fleur me dit salut. L'oiseau me dit bonjour. C'est aussi simple qu'une phrase musicale. Voici quelques prières nouvelles. Colorate plates. Assiette colorée. Assiette colorée en français. Painted plates. Les illuminations, quoi. L'aube d'été, rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte, les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les pierreries regardaient, et les ailes se levaient sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier déjà empli de fraises et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse
Alors, je levai un à un les voiles, dans l'allée, en agitant les bras, par la plaine où je les dénonçais au coq. À la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes, et, courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassées, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Les remembrances du vieillard idiot. Pardon, père, jeune, aux foires de campagne, je cherchais non le tir banal ou tout gagne, mais l'endroit plein de cris, les ânes, le flanc fatigué, déployaient ce long tube sanglant que je ne comprends pas encore. Et puis ma mère, dont la chemise avait une senteur amère, quoique fripée au bas et jaune comme un fruit, ma mère qui montait au lit avec un bruit, fils du travail pourtant. Ma mère, avec sa cuisse de femme mûre, avec ses reins très gros où plisse le linge, me donna ces chaleurs que l'on tait. Une honte plus crue et plus calme, c'était quand ma petite sœur, au retour de la classe, ayant usé longtemps ses sabots sur la glace, pissait et regardait s'échapper de sa lèvre d'en bas, serré et rose, un fil d'urine miel. Oh, pardon. Je songeais à mon père, parfois. Le soir, le jeu de cartes et les mots plus grivois, le voisin et moi qu'on écartait, chose vue, car un père est troublant, et les choses conçues. Son genou, câlineur parfois, son pantalon dont mon doigt désirait ouvrir la fente. Oh non, pour avoir le bout gros, noir et dur de mon père, dont la pileuse main me berçait. Je veux taire le pot, l'assiette à manches entrevue au grenier, les almanachs couverts en rouge et le panier de charpie, et la Bible et les lieux, et la bonne, la Sainte Vierge et le crucifix. Oh, personne ne fut si fréquemment troublé comme étonné. Et maintenant que le pardon me soit donné, puisque les sens infects m'ont mis de leurs victimes, je me confesse de l'aveu des jeunes crimes. Puis, qu'il me soit permis de parler au Seigneur. Pourquoi la puberté tardive et le malheur du gland tenace et trop consulté? Pourquoi l'ombre si lente au bas du ventre et ces terreurs sans nombre, comblant toujours la joie, ainsi qu'un gravier noir? Moi, j'ai toujours été stupéfait. Quoi savoir? Pardonnez. Reprenez la chancelière bleue. Mon père! Oh, cette enfance! Et tirons-nous la queue! Chaîne d'or d'étoile à étoile,
gratte tout le jour pour avoir l'air d'exister. Si j'avais les moyens de voyager, sans être forcé de séjourner pour travailler et gagner l'existence, on ne me verrait pas 2 mois à la même place. Enfin, le plus souvent, on va plutôt où l'on ne veut pas, on fait plutôt ce qu'on ne voudrait pas faire, et on vit et décède tout autrement qu'on ne le voudrait jamais, sans espoir d'aucune espèce de compensation. L'homme compte passer les 3/4 de sa vie à souffrir pour se reposer le 4e quart. Et le plus souvent, il crève de misère, sans plus savoir où il en est de son plan. Lettre dictée à moi la veille de sa mort. Lettre dictée à moi la veille de sa mort. Un directeur de compagnie maritime, le 9 novembre 1891. Un lot, une dent, seul. Un lot, 2 dents. Un lot, 3 dents. Un lot, 4 dents. Un lot, 2 dents. Aujourd'hui, de ce service-ci, dont je ne connais même pas le nom, mais en tout cas, que ce soit le service d'affinage. Tous ces services sont là, partout, et moi, impotent, malheureux, je ne peux rien trouver. Le premier chien dans la rue vous dira cela. Envoyez-moi donc le prix des services d'affinage à Suez. Je suis complètement paralysé. Donc, je désire être de bonne heure à bord. Dites-moi à quelle heure je dois être transporté à bord. On ne part pas. On ne part pas. On ne part pas. On ne part pas. Qui a dit ça? C'est moi. C'est moi qui l'ai écrit. Ambition, oh folle. Si stupide soit son existence, l'homme s'y attache toujours, toujours. Oh, je serai celui-là qui créera Dieu. Non, ça ce n'est pas de moi, c'est de l'autre là, Verlaine ou Verlon. Je sais plus où j'en étais. Ah oui, par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds, je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien par la nature. Heureux, comme avec une femme.
dire. Ce n'est rien. La vie. Ne fermez pas les yeux. Soyez fous. Vous serez drôle. À moi. L'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires. La littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéra vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisades, voyages de découverte dont on n'a pas de relation. Guerre de religion étouffée, république sans histoire, révolution de mœurs, déplacement de race et de continent. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles, A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne. Et, avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible, un jour ou l'autre. À tous les sens, je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises. Que buvais-je à genoux dans cette bruyère, entourée de tendres bois de noisetiers, dans un brouillard d'après-midi tiède et vert? Que pouvais-je boire dans cette genoise? Ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert, boire à ces cours de jaune, loin de ma case chérie? Quelque liqueur d'or qui fait suer. Je faisais une louche enseigne d'auberge. Un orage vint chasser le ciel. Au soir, l'eau des bois se perdait sur les sables vierges. Le vent de Dieu jetait des glaçons au mar. Pleurant, je voyais de l'or et ne pus boire. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bocages s'évapore l'odeur du soir fêté. Là-bas, dans leur vaste chantier, au soleil des Hespérides, déjà s'agitent en bras de chemise les charpentiers. Dans leur désert de mousse, tranquille, ils préparent les lambris précieux où la ville peindra de faux cieux. Oh, pour ces ouvriers charmants, sujet d'un roi de Babylone, Vénus quitte un instant les amants dont l'âme est en couronne. Oh, reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer à midi. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambours faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence des limbes, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances, chansons de la plus haute tour. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie craintes et souffrances ocieuses parties, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. Oisive jeunesse, à tout asservi, par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne.
J'aimais le désert, les vergers brûlés, les boutiques fanées, les boissons tiédies. Je me traînais dans les ruelles puantes et, les yeux fermés, je m'offrais au soleil, dieu de feu. Général, s'il en reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche, aux glaces, des magasins splendides, dans les salons. Fais manger sa poussière à la ville, emplis les boudoirs de poudre, de rubis brûlants, d'oxyde de gargouille. Oh, le moucheron, enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache, et que dissout un rayon. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air, de roc, de charbon, de fer. Mes fins tournées, baissées fins, le pré des champs, le pré des sons, attirer le guévenat, le liseron, manger les cailloux qu'on brise, les vieilles pierres de l'église, les galets des vieux déluges, pain semé dans les vallées grises. Le loup criait sous les feuilles en crachant les belles plumes de son repas de volaille. Comme lui, je me consume. Les salades et les fruits n'attendent que la cueillette, mais l'araignée de la haie ne mange que des violettes. Que je dorme, que je bouille. Aux hôtels de Salomon, le bouillon court sur la rouille et se mêle au cédron. Enfin, ô bonheur, ô raison, j'écartai du ciel l'azur, qui est du noir, et je vécus, étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité! C'est la mer allée, avec le soleil! Âme sentinelle, murmurons l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu. Des humains suffrages, des communs élans, là, tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir s'exale sans qu'on dise enfin. Là, pas d'espérance, nulle oriéture, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer allée avec le soleil. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement, la morale et la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait, il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi j'ai aimé un porc. Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous, je tiens le système. Ma santé fut menacée, la terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et, levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas et, par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau, sur la mer que j'aimais, comme si elle eût dû me laver d'une souillure. Je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon ver. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur! Sa dent douce à la mort
m'avertissait au chant du coq, ad matutinum, au Christus venit, dans les plus sombres villes. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut. J'ai fait la magique étude du bonheur, qu'aucun n'ait lu. Salut à lui, chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris âme et corps et dispersé les efforts. Ô saison, ô château, l'heure de sa fuite est là, sera l'heure du trépas. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté.